आणि तुझ्या प्रकाश तुझ्या उतराची तांकां मेळटली जेजूच्या नावान. हालेलुया. जी ओसोप आसा ती बोलवून जातली जेजूच्या नावान. हालेलुया. जी पिडीक आसा तांकां भलायकी मेळटली जेजूच्या नावान. हालेलुया. देवाचे उतर पदवीचे जावन आसा. Oh, the word of our God is all powerful. Hallelujah. And nothing will stop us. Nothing will stop us. Hallelujah. देवाचो मोल आमच्या काळजात क्रिस्ताचे उतोडे आमच्या मनात स्पिरिताचो स्वाड आमचे जिणे क्रिस्तावानी देवाच्या राज्यात. देवाचो मोल आमच्या काळजात क्रिस्ताचे उतोडे आमच्या मनात स्पिरिताचो स्वाड आमचे जिणे क्रिस्तावानी देवाच्या राज्यात. Happy New Year, everybody! Sakani Krista, so patla kota. Apalya mai mai kusodika. Sana vakadi kazota. Krista chete sao sasna. Hallelujah! Sakani Krista, so patla kota. Sansari jeevit sodone dita. Asara vakadi kazota. Krista chete sao sasna gota. Hey, hey. Hallelujah! Devacho moल आमच्या काळजात क्रिस्ताचे उतोडे आमच्या मनात स्पिरिताचो स्वाड आमचे जिणे क्रिस्तावानी देवाच्या राज्यात. Amen. Thank you, Lord. पाटीलावताचा पुरून काढी तुडुकी रसकाई सोडीत दोरी ओलगड काढीत त्या संध्याकाळी जीविताचे जेजू क्रिस्ता बळी. Amen. पाटीलावताचा पुरून काढी तुडुकी रसकाई सोडीत दोरी ओलगड काढीत त्या संध्याकाळी जीविताचे जेजू क्रिस्ता बळी. Hallelujah. देवाचो मोल आमच्या काळजात क्रिस्ताचे उतोडे स्पिरिताचो स्वाड आमचे जिणे क्रिस्तावानी देवाच्या राज्यात. सगळी म्हणा देवाचो मोल. देवाचो मोल आमच्या काळजात क्रिस्ताचे उतोडे आमच्या मनात स्पिरिताचो स्वाड आमचे जिणे क्रिस्तावानी देवाच्या राज्यात. क्रिस्तावानी देवाच्या राज्यात. हे क्रिस्तावानी देवाच्या राज्यात. Oh, thank you, Lord Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. देवाचे उतर जेन्ना आमी आयकतात आमी जाणात की आमी साधारण मनशां न्हय. आमी साधारण मनशां न्हय. आमी संवसारी मनशां भाशेन न्हय. आमी संवसारांत आसा म्हटल्यार आमकां संवसारांतली देवान कुशीन काडल्यान आनी आपली भुरगीं केल्यान. हालेलुया. थँक यू लॉर्ड. वारिस हूँ मैं, उसका बेटा हूँ मैं. Amen. We will sing and the Lord is going to strengthen our voices. Amen. ना कोई यहूदी, ना कोई यूनानी, ना कोई भेदभाव, ना कोई रंगिया रिवाज, ना कोई गुलाम, ना कोई स्वामी, ना कोई उच्च नीचा, ना कोई नरिया नारी. हम सब
यीशु में एक है, लहू से खरीदे गए। यीशु का नाम का बारिश हूँ मैं, उसका बेटा हूँ मैं। यीशु का नाम का बारिश हूँ मैं, उसका बेटा हूँ मैं। यीशु का नाम का बारिश हूँ मैं, उसका बेटा हूँ मैं। यीशु का नाम का बारिश हूँ मैं, उसका बेटा हूँ मैं। हालेलुया। ना कोई यहूदी, ना कोई यूनानी, ना कोई भेदभाव, ना कोई ज्ञानी बात, ना कोई गुलाम, ना कोई स्वामी, ना कोई उच्च नीच, ना कोई अनाड़ी। हम सब यीशु में बिखरे, लहू से खरीदे गए। हम सब यीशु में एक है, उसके लहू से खरीदे गए। यीशु का नाम बारिश हूँ मैं, उसका बेटा हूँ मैं। यीशु का नाम बारिश हूँ मैं, उसका बेटा हूँ मैं। हालेलुया। ओ बारिश हूँ मैं, उसका बेटा हूँ मैं। हालेलुया। राजाओं का तू राजा, पिता है मेरा। Come on. राजाओं का तू राजा, पिता भी तू मेरा। अब कोई शस्त्र न रोके मुझे, शत्रु की युक्ति न ठोके मुझे। अब कोई शस्त्र न रोके मुझे, शत्रु की युक्ति न ठोके मुझे। हालेलुया। हम सब मसीह में एक है, लहू से खरीदे गए। हम सब मसीह में एक है, लहू से खरीदे गए। यीशु का नाम का बारिश, उसका बेटा हूँ मैं। यीशु का नाम का बारिश। Come on. यीशु का नाम बारिश हूँ मैं, उसका बेटा हूँ मैं। यीशु का नाम का बारिश हूँ मैं, उसका बेटा हूँ मैं। हालेलुया। राजाओं का तू राजा, पिता भी मेरा। राजाओं का तू राजा, पिता भी मेरा। अब कोई शस्त्र न रोके मुझे, शत्रु की युक्ति न ठोके मुझे। अब कोई शस्त्र न रोके मुझे, शत्रु की युक्ति न ठोके मुझे। हम सब यीशु में एक है, लहू से खरीदे गए। हम सब यीशु में एक है, लहू से खरीदे गए। यीशु का नाम, यीशु का नाम का बारिश हूँ मैं, उसका बेटा हूँ मैं। यीशु का नाम का बारिश, यीशु का नाम का बारिश हूँ मैं। Okay, this song now, it should make you dance. I've seen you dancing better for a wedding. I've seen you dance. I've seen people dancing better for a wedding. Now don't make me say it. It'll excited us now. Hey, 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 hey. Don't you do that? Shoes vaina, thina, like that. Don't you do that? You get so excited about dancing for the world. Lord God Jesus. Hallelujah.
म्हण ना जेन्ना तूं नाचता तुजे भितर कितें आसता तें सगळें वयता म्हणून हा देवा पासत नाचता न्हू हालेलुया इट्स सो गुड टू डांस फॉर द लॉर्ड yeah even when you're not feeling well you can do it amen amen see this you know what it means yeshu karane ka varis you know what that is that means सगळे सोर्गीचे दायचे पॉन जे जेसूक मेळ्ळा ते तुका मेळ्ळा सो यू कॅन से येशू करणे का वारिस मेवता काय ना मेवता काय ना मेवता काय मेवता काय ना मेवता काय इट्स लाइक दैट यू नो मेवला काय ना मेवला काय सिस्टर्स म्हणटा म्हणा नाव म्हणटा काय सिस्टर वाजयता म्हणा नाव नाचता काय you know the word that you say it's the word the word has life hallelujah don't wait till heaven enjoy it here enjoy his presence here hallelujah just do it amen माशी कोदे घालता कितें जाता नो प्रॉब्लम कोणाक आदवता कितें जाता नो प्रॉब्लम ओके ओके देव आमच्या मदें कांय डिफरन्स करिना देव जात कात मानिना धर्म रीत रिवाज मानिना कोण यहुदी कोण युनानी म्हणजे जुदेव कोण ग्रीक कोण नो बायल कोण दादलो कोण ल्हान कोण व्हड कोण गॉड इज नॉट लुकिंग एट दैट ही इज लुकिंग एट योर हार्ट and in Christ you belong to him आम्ही सगळी एक हम सब यीशु में एक लहू से खरीदे गए लहू से खरीदे गए amen जेसूच्या रक्तान आमकां विकते घेतला I have to explain this to you otherwise you will not know कितें म्हणटा सिस्टर okay ready शत्रु की युक्ति न ठोके मुझे
कोई नहीं, ना कोई भेदभाव, ना कोई विश्वास, ना कोई गुलाम, ना कोई स्वामी, ना कोई ऊंच नीच, ना कोई दरिया नारी। हम सब यीशु में एक है। Come on, सबसे खरीदे गए, हम सब यीशु में एक है, लहू से खरीदे गए। यीशु का नाम का बारिश में, उसका बेटा हूँ मैं। Sing. वारिस हूँ मैं, उसका बेटा हूँ मैं। यीशु का नाम
Somebody say thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Lord. We thank Him in advance for all that He's going to do for us. Above all, we thank Him in advance because of His presence that will never leave us. Aja Chibon Kenas, आमचे सोशिले पयस सांगचे ना तो आमच्या सगळ्यांना सदा काल आसतलो जेस आमी आर्घ दिवया आमचे सोरभोवती सगळी देणी आमकां दिलोन या देवा. Let's acknowledge that it is He who has blessed us with everything. आमचे सोरभोवती सगळी देणी सब कुछ उसने दिया है. आमकां दिलोन या देवा. Hallelujah. Oh yeah, hallelujah. Dunya deva cha uore tiamo God. Hallelujah. Oh yeah, hallelujah. Dunya deva cha. Hallelujah. Bade Shetgandi Shetna Gata. Bade Devi the Sonats Momja. Bude Shi Bode Kachi across the woods to Gota. Oh, he does not have nothing to be done. Bade Shetgandi Shetna Gata. Bade Devi the Sonats Momja. Bude Shi Bode Kachi across the woods to Gota. Oh, he does not have nothing to be done. Jesus.
worship the Lord. Make the sweet sound to Him. Worship the Lord. Worship Him. Worship. Worship You. Worship You. Meri Aradhana. Meri Aradhana. Every eye closed, just look unto the Lord. Sopyandare bon korun for taka worship God. Jindarum te korun ta jinnaam ke tu jaat te uska naam le lo tumhare auto mein. Kaiye uska naam. Sing His name, the sweet name of Jesus, the name that gives you victory, the name that is able to save you, the name that is able to deliver you. वो नाम जो आपको बचा सकता है, वो नाम जो आपको छुटकारा देता है, वो नाम जो आपको छुटकारा देता है, वो नाम जो तुम्हारा जीवन है. यीशुआ. Lord, let your angels sing in this house, God. Let your angels sing in this house, Lord God. Let your angels sing, dear Lord. Let the portals be opened. Let the portals of heaven be opened in this house. Open, God. Open, God. We want to know you more, Jesus. We want to know you more, Jesus. We want to love you more, Jesus. तुझे more करूँगी. कभी तुझे more करूँगी. Yes. Beyond duty. We don't want to do a duty, Lord. We want to love you with all our hearts, Jesus. The sweetest of worship. Give Him the sweetest of worship. Let Him hear your sound from your heart. Give Him the sweetest of your worship. Carry me away on the wings of your love. Carry me away. Carry me away on the wings of your love. Carry me away. Carry me away. Wings of your love. And the wings of your love. तेरे प्यार के पंखों पर मुझे उठाए. तेरे बाहों को उठाए. परियार. तेरी बाहों में परियार.
हमारे आत्मिक कानों को खोल दे पिता। हम तुझे देखना चाहते हैं, हम तेरे दर्शन को पाना चाहते हैं, हम तेरी आवाज को सुनना चाहते हैं। You want to hear your voice, you want to hear your voice, you want to Yamashtarone Karia Makara, Escabarulia Barashta Metaya, Yasia, Embrasia Kria Mekaro, Matiele Keramase, Lishka Madiala Mase. Hallelujah. I prophesy this year you are going to see miracles and you are going to do miracles. I prophesy this year. This साल में आप miracles करेंगे. You are going to do miracles. I see there are going to be miracles that are going to come through you. आपके द्वारा चमत्कार आएगा. आप चमत्कार को देखेंगे आपकी नजर में. Hallelujah. You are going to see the miracles in the name of Jesus and you will do it. You will see people healed. You will pray for people and they will be healed. आप प्रार्थना करेंगे लोग चंगे हो जाएंगे. विश्वास करो. ग्रहण कर लो. Come on. Receive it. Receive it. Receive it. You are more than what you think about yourself. You are more than that. You are more than that. You are what God thinks about you. तुझे देव किती म्हणता तुझे वर तेच तू जाऊन असा. नुई तू किती चिंता पण देव किती चिंता ते जाताले तुझे जीवितात. Hallelujah. तेरी सोच परमेश्वर की सोच एक हो जाने दो. Let your mind and the mind of Christ be one right now. You have the mind of Christ. You have the mind of Christ. Oh, Rasta Rasa Nemete Rebecca Taria Ramase Rotagia Mete. Lega Ragia Nemekatia Rase Kato. Liga Sapo Nekadia Ravako. Legre Sebrenia Terra Mashale Verasona. Ia Kamatora. Ebraskia Ramashaya. Come on, people. Yes. Woo! Hey, hey. Nothing will be able to stop you. Nothing will be able to stop you. Greater is He that is in you than he that is in the world. कोणे नुसता आडापाक जावचे ना. तुझे भितर जी येता तो जेजू कितलो व्हडतो जावन आसा. तुझे भितर जी येता तो जेजू कितलो व्हडतो जावन आसा. हालेलुया. Everything you have for me this morning. I want it all. I want it all, God. I want it all, God. I'm going after your presence. I'm going after your heart. I'm going after your presence. I'm going after your heart more than ever. Woo! I'm going after your heart. तेरे दिल के पीछे मैं भाग रहा हूँ. तेरी उपस्थिति को मैं ढूंढूंगा. I will seek your face, God. I will seek your face. More than ever. More than ever. पहले से ज्यादा मैं तेरे पीछे हूँगा. पहले से ज्यादा. हीरे मसाले. तुझे आज ही पढ़ो सुतलो. पहिले परसुबेस. तुझे आज ही पढ़ो फटले रहोगे तुम. पहिले परसुबेस. और तुझे सुतलो. तुम मका मेंटलो. Hey. Lift your hands. Holy Spirit wants to fill you. Holy Spirit wants to fill you. Hey. Abhishek, Parmeshwar.
तुझे anointing, तुझा अभिषेक देऊन हरसो. Until I forget about everything else, and I only want to think about you, Jesus. I want to forget about everything else. I only want to look at you, Jesus. I only want to look at you, Jesus. My beautiful Savior, my God. Yamakosara, Emrasete Kete Reke, Ribataka Nekeraso, Nide Shano Marosale. Let this people be filled with your power. Let your people be filled with your power. Let your people be filled with your spirit. तुझ्या पवित्र आत्म्याद्वारे तुझ्या पोषक presence is beautiful, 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 beautiful. La, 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 Make them worshippers, Lord. Make them all worshippers. Make them all worshippers. Make them all worshippers. Make them all worshippers. सबको आराधना बना दे परमेश्वर. सबको आराधना. Because outside of that there is no joy. Religion gives us no joy. Religion is just duty. But true worship gives us joy. Make them all worshippers. Make us all worshippers. Make me our worshipper. More deeper. Take me more deeper. I'm not content with what I have. I want more of you. Jesus. Let there be more hunger, more hunger, more hunger. Wow.
Ruah Elohim, Ruah Elohim. Let there be more hunger for you. Let there be incense on the altar of my heart. Let there be incense on the altar of my heart. Let there be incense on the altar of my heart. Incense. Do pavori, mochi agatuka. Do pavori, mochi agatuka. दूध के समान मेरी आराधना. दूध के समान मेरी आराधना. खुशबू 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 इस आराधना की खुशबू तुझे अच्छी लगे. तुझे अच्छी लगे खुशबू मेरी आराधना की. तुझे अच्छी लगे मेरे प्रभु. तुझे अच्छी लगे. Worship you, worship you, worship you, worship you, worship you. Thank you, Jesus. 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 Thank you, Jesus, for all that you are doing, for all that you will do. Thank you, Lord Jesus, for your might, your power in this place. Thank you, Lord God. Hallelujah. In Jesus' name, amen.
There's nothing more beautiful than the presence of God. Amen. Hallelujah. Sometimes people will not understand this. Saita sanang sosmana kite aga gotta. Why do people sing like this? It doesn't make sense what we sing. It doesn't have to make sense to you, but it has to make sense to the Lord. Those who have ears to hear, let them hear. Spiritual language is hard to understand. Not everyone can understand. Atmik Basha Songlang Sosmana Pun blessed asanti Sanka Sosmata. Hallelujah. Anaja kide gotta Zoshami Oshikotan Songlang Sosmana. थोड्यांक सोजमता थोड्यांक सोजमना पूण एक दीस सोजमतले आमेन पूण ह्या उगडास तरा की आमी मनशाक लागून न्हय मनशाक खुशी करून न्हय पूण आमच्या देवाच्या काळजाक खुशी करूंक आमी वर्शीप करतात हालेलुया कित्याक जेन्ना आमी ताका वर्शीप करतात तेन्ना ताचें आशीर्वाद आमचे मदीं येता आनी जेन्ना देवाचें आशीर्वाद आमचे मदीं येता तेन्ना कितें इम्पॉसिबल आसा तें पॉसिबल जाता जे काळोखांत आसा ते उसवाडान येता कित्याक जेसू जावन आसा उसवाड आमेन जेसू आसा त्या जाग्यार काळोख केन्ना उरचो ना आमेन कॅनॉट रिमेन okay now if there are people who are coming and their life is not changing it is because they don't want to change कोई अगर आता है और वो बदलता नहीं है वैसा कि वैसा है ये इसलिए होता है क्योंकि उनको बदलने की इच्छा नहीं है लेकिन अगर मन फिराने की इच्छा है तो परमेश्वर हमारे मनों को डेफिनेटली चुनता है और हम बदल जाते ही हैं हालेलुया ताजा आजीरपणान बदलोकूच जाय आमेन and that's what it's all about this year and since this is the first service of the new year की नव्या वर्षाची हांगासर पयली सर्विस so I want to tell you don't take the garbage of last year into this year. I know some of you have left the garbage behind. Sosmataro. पुराने साल की गार्बेज जो थे ना कचरा इस साल में लेकर मत आना आगे बढ़ना है तो गार्बेज को छोड़कर जाना है आगे कचरा को छोड़कर जाना है वजन को नीचे रखकर आगे बढ़ना है आमेन And I said to you all last time that you have to say no to stagnancy. What is stagnancy? Stagnancy का मतलब क्या है कि जब बढ़ोतरी नहीं होती है जब एक ही जगह पर हम रहते हैं जब हम बढ़ते नहीं हैं आपने देखा है सर्कस में क्लाउन्स को देखा है क्लाउन्स You seen clowns in the circus? देखा है ना गिट्टे होते हैं ऐसे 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 चलते हैं वैसे वो पैदाइश ऐसे है किसने उनको ऐसा बनाया नहीं है वो गिट्टे ही है वो बढ़ेंगे नहीं वो इतना ही होंगे they are going to remain like that because they were born dwarfs so they will remain dwarfs right किती म्हणतात त्यांना dwarfs म्हणतात कोंकणी भाषेत किती उत्तर हांव नको असा किती आ किती उत्तर आ मुटके आ मोटवे ओके ओके नो प्रॉब्लेम पूण ते जल्मांतन तशे आनी तांकां पयल्यार आमी जाणात की ते आनीक वाडचे ना म्हणून सो आमी जाणात ते वाडचे ना आनी तेय जाणा ते वाडचे ना म्हणून रायट कित्याक ते जल्मांतन तशे बट वी हॅव टू लव देम ओके नॉट मेक फन ऑफ देम बिकॉज दे आर वेरी क्यूट यू फील लायक जस्ट पिकिंग देम अप एंड पुटिंग देम ऑन युअर शोल्डर नो केन्ना केन्ना उखलून खांडार मारून दिसता तांकां लेशेत आसता ओके सो ते जाणात की आपूण वाडचे ना म्हूण ओके आनी आमी जाणात ते वाडचे ना म्हूण रायट पूण जेन्ना आमचो जल्म जालो तेन्ना
आमी ड्वार्फ जन्मनान, आमी नॉर्मल मनशां जन्मल्यान, राइट? हमारा जन्म नॉर्मल हुआ है। तो जब हम छोटे थे, हम इतने से थे, चलने को नहीं होता, बाद में हमको चलने को होता है, हमारा मसल्स डेवलप होता है, ओके? मसल्स डेवलप जाता, आमची हाडां, आमचे ऑर्गन्स डेवलप जाता, आमी वाडटान, आमी चलतान, आमी चलते हैं, दौड़ते हैं, हम बढ़ते हैं. So it is expected for us to change and grow because we were born normal. Amen? Right? Physically speaking, okay? We were born normal, so it's expected. So we have to expect that we are going to change. Okay? We are going to grow. And so it is with the Spirit. So it is with the Spirit. Amen? Amen. When you came to Jesus, you were born again. जेजूशी जेन्ना तूं आयलें, तुजो एक नवो जल्म जालो. तुवें जेन्ना जेजूक तुज्या काळजांत स्विकार केलो, तुवें ताका तुज्या जिविताचो दोनी मान दवर, आनी तूं जेजू भितर आसा आनी जेजू तुजे भितर आसा, तर तूं एक नवी रचना ऑलरेडी जाली. Hallelujah. This is for all those who are born again of the Spirit. Hallelujah. देवाचें उतर सांगता जॉन 1 that जी पळय कोण तांचो नवो जल्म जाला, आपले खोशेन जावंक ना, मनशाचे खोशेन जावंक ना. They were born not of the will of man, not of the will of the flesh, but they were born of God. देवा कडसून ताणें एक नवो जल्म घेतला. हालेलुया. कित्याक ताणें जिवीत स्वीकार केलें. ताचें सगळें जिवीत आसलें, ताचें जिवीत मनशाचो उस्वाड जावन आसलें. हालेलुया. जितल्यांनी ताचेर विश्वास दवरलो, जितल्यांनी ताका स्वीकार केलो, देवान तांकां अधिकार दिलो बापाची भुरगीं जावपाक. हालेलुया. आनी जेन्ना तुवें ताचेर विश्वास ठेवलो, तो एकलो सोमी म्हणून, तेन्ना की तुजो नवो जल्म जाता. हालेलुया. माय डियर पीपल ऑफ गॉड, जोरी तर तूं जेजूक एक ऑप्शन दवरता. यू नो ऑप्शन 7-8 आसतात पॉइंट्स, चूज करूंक जाता. अरे सगळे मदें तूं चूज करपा जाता. तूं जेजू एक ऑप्शन म्हणून चूज करूंक जाय जाल्यार कर, नाजाल्यार तूं दुसरें चूज कर जिवीत घेवपाक सासणाचें. आनी ऑप्शन ना, ऑप्शन ಇಲ್ಲ. ನೀ ನನ್ನ ಜೀವ, ನೀ ನನ್ನ ಸತ್ಯ, ನೀ ನನ್ನ ಮಾರ್ಗ. He is the way, He is the truth, He is the life. Hallelujah. Tोच वाट, तोच सत आनी तोच जिवीत, आनीक ऑप्शन ना. कित्याक मोळबा खाला आनीक बापान नांव दिवंक ना जाचे वरवीं आमकां सोडवण मेळटा. वाट एकूच, तोच मार्ग आमी घेवंक जाय. आनी जर तर आयज तूं जाणा जेजू विरेत आनीक दुसरो मार्ग ना, आनी तुवें तर ताका तुज्या काळजांत घेतला, तुवें तर ताका स्विकार केला, जाल्यार तुज्या आत्म्याचो नवो जल्म जाला. आनी जेन्ना आत्म्याचो नवो जल्म जाला, जब आप आत्मा में नया जन्म लेते हैं, तो आपके आत्मा के आंखें खोल जाते हैं, आपके आत्मा के कान खोल जाते हैं, क्योंकि आपके आत्मा को आंखें हैं, कान है, समझ है, सब कुछ है. As you are in your physical body, so also you are in your spirit. Amen. But this body will die, but the spirit will never die. I kूड मोडटली म्हटल्यार तुजो आत्मो केन्नाच मरचो ना. स्वास म्हणले ब्रदर, कोंकणी साज म्हणटा, ओय म्हण, ओय म्हण, ओय से ओय. यस, ओय म्हण. कोंकणी शिकयता तुका, समझ गए? मैं आपको सिखाती हूँ कोंकणी. अब बैठ के इधर आप कोंकणी सीख जाएंगे. ओके? इसलिए मैं कोंकणी बात करती हूँ, लेकिन पवित्र आत्मा आपको समझ देगा. ओके? सो तुझ्या आत्म्याचे डोळे उघडे जातात, तुझ्या आत्म्याचे कान उघडे जातात. सो you have got your senses in the spirit that needs to develop, just like your physical body develops and you are growing older.
You're growing older, you know there is one white hair coming, so you know one white hair coming, you want to pluck it out. ये एक सफेद बाल आता है तो निकलता है, मैं बुढ़ा हो रहा हूँ. And then we get all the white hair and then we start to color our hair because we don't want to look old. But the spirit, there is nothing like that. You never grow old in the spirit. आत्मा में आप बूढ़े नहीं हो जाएंगे. Hallelujah. In the spirit you are always energetic. In the spirit you're always powerful. Because now you are made to become exactly like Christ. Zoso Chizu, Toso Tu. Hallelujah. The Bible says even as Christ is, so you are in this world, not afterwards. Ya संसारान तू जेजू भाषेन, जसो जेजू तसो तू. Hallelujah. So sometimes when we give these teachings, it becomes very hard for the religious minds, because we like to amka poile ahle toshe taspak zai. It's not going to happen here. It will not happen here. This place is for the special breed. This place is for the special breed. ये special लोगों के लिए है ये जगह. Amen. Where you are going to get what the Spirit of God wants to tell you, because it is time now for you to grow in the Spirit. And I was asking the Lord, what do I teach today? The Lord said, tell them, level up. And He showed me the word level and an arrow upward. That's all. Level up. Hallelujah. Level up. That means आपका जो level इधर है, आपको ऊंचा करना है आपका level. You have to level up. Amen. Amen. So stagnancy, I said to you, do not be satisfied with stagnancy. So stagnancy क्या है? जब आपकी बढ़ोतरी नहीं होती, जेव्हा तू वाढो ना, तू त्याच जाग्यार हा, तू फुडें वचो ना, खंयच वचना, आलना, दोलना, तू त्याच जाग्याचेर आसा. फुडें वचोंक तुका जायना, ओके? वर्सां जालीं तुजें प्रोग्रेसूच जायना. You remember that man who was at the side of the Bethesda pool? Okay? तो मनीस जो, तो पागलो मनीस आसलो तो he was at the side of the pool, right? उधर ही लेटा था वो, उसको मूवमेंट नहीं हो रहा था. वो उधर ही है, साल में एक बार वर्षाच्या एक पावटी एक आंच बुडवो येऊन ते तलाब असले ते उदक ते आलोयतालो तो आंच बुडवो, आणि जेन्ना कोण तातून पयले उडकी मारता ते बरे जातले. आणि सगळे मनीस कोण ते उदक आलना फुडें ते वयताले. आणि एक दीस थिंगासो जेजू वयता आणि त्या मनशाक पळयता इन जॉन चॅप्टर 5. आणि जेजू ताका पळयता आणि पळयता की ही नोज इट. तो जेजू जाण आसलो की ताका खूब देव जालो तो तसोच आसा. बहुत साल हो गए वैसे ही सिचुएशन में है वो, कुछ उसका होता ही नहीं, वो ठीक ही नहीं हो रहा है. यीशु मसीह जानता तो जाण आसलो, ओके? आणि जेजू ताका वचून विचारता, तुका बरें जावपाक जाय? क्या आपको ठीक होना है? तुका बरें जावपाक जाय? ताचो जवाब कितें? He could have said yes. But he didn't just say yes. उसने हाँ नहीं कहा. उन्होंने क्या कहा? आपको ठीक होना है? हाँ नहीं कहा. क्या बोला उसने? किती सांगले? पण साहेबा, जेन्ना उदक आलता तेन्ना म्हाका धुकलपाक कोणूच ना. हांव येवच्या आदीं ते सगळे वयतात आनी ते उडकी मारतात आणि म्हाका चांसूच मेळना. म्हाका धुकलपाक कोणूच ना. मुझे धक्का देने के लिए कोई नहीं है. इस साल आप किसी पर निर्भर नहीं रहेंगे. You are not going to depend on anybody to give you the push. You are going to say, Jesus, I want to be healed. I want to be out of this situation. In the name of Jesus, you will be out of that situation. Hallelujah. किसी पर निर्भर नहीं रहेंगे आप. कोण चिरूस मागे जना. तू म्हणले जेजू म्हाका बरें जावपाक जाय. जेजू म्हाका फुडें वचपाक जाय. जेजू म्हाका ह्याच जाग्यार रावपाक नाका. Hallelujah. I'm going forward. No excuses. बहाना नहीं करेंगे हम.
आगे जाना है. Level up. Say level up. उशीच असले ना मी आता इतकी वर्ष तेच सिच्युएशन काय चेंज आहे ना. तेच मिरी जर येता जर येता काय चेंज आहे ना. पण आता या वर्षात चेंज जातोले. It's time. It has to change. Because you are not an ordinary person. देवान तुझ्या जीविताचे एक आपण दिलेले असा. तू तुका लागून जियेना, तू देवाक लागून जियेता. आणि देवांचे आपण तुझ्या जीविताचे दोलेले असा. तुका ते घेऊनच आहे आणि पुढे वचपाच आहे. Hallelujah. You are not an island. You influence people. Just like salt influences something. Salt influences the food. मीठ जेन्ना जेवणात घालता त्या मीठाक टेस्ट येता तशे भाशेन तू. You are born to be an influencer. Hallelujah. Your words can make a difference to people. Your love can make a difference to people. Your giving can make a difference to people. The word of God that comes from your mouth can make a difference to people. You are the salt of the earth. आप धरती के नमक है. It's not enough what you see here. There are thousands of people dying without Jesus. Who is going to bring them to the Lord? कितले जण मरण मेता, कितले जणांचे रोगात वाढता. Every day accidents, people are dying. Premature deaths. तांचो वेळ जावचे आधीच ते मोडटा. कोण तांकां साल्वार करतलो? You are the salt of the earth. You are the light of the world. You carry something that the world doesn't have. तुझ्या लागी आसा ते संवसारा लागी ना. तुझ्या लागी देवाचो उजवाड आसा. तुझ्या लागी देवाचे उथोड आसा. Hallelujah. You have it. But the way we have been living our lives, we are not able to go forward. आणि जरी तर आमकां रेस धांवपाक जाय जाल्यार जोडाय घेवन धांवपाक जायना. We cannot run it with the burdens. We have to run it light. आगे अगर बढ़ना है तो चेंज होकर बढ़ना है. Hallelujah. It's time to change this. No stagnancy. I'm not remaining here how I was before. I'm going forward this year. When we go to tell the word to people, sometimes they say, "Maka ani ngai kong na ka ba jana title puro." You'll rot in the same place. If you say that's enough for me, you'll not go anywhere. तू जाणा ओ बायबल कितले पावटी वाच केन्नाच तुका वाज येवची ना. जितले तू वाचता, जितना पढ़ते हैं उसमें प्रकाशन इतना बड़ा हुआ है, आप कभी भी बोर नहीं होंगे. क्योंकि ये पिता का लव लेटर है आपके लिए. पिता की प्रेम पत्र है आपके लिए. कभी इसका प्रकाशन खत्म नहीं होता है. जितना पढ़ो उतना और भी गहराई में जाता है. आप जितना पढ़ो, how much you are reading, the more deeper you will go. That's why the devil hates it when you come to the word. You know, he doesn't want you to read the word. YouTube'चेर ऐक रे. बायबल कित्याक वाचता? YouTube'चेरूच shortcut. There are no shortcuts, Baba. No shortcuts. First-hand revelation is the best revelation. He that has ears to hear, let them hear. First-hand revelation. तू बायबल घेऊन वाच, पवित्र आत्मा तुझ्या लागीं उलयता, तसलें revelation आनीक ना. See, it becomes your revelation. देव तुझ्या लागीं उलयता. Hallelujah. Men shall not live by bread alone, but by every word that proceeds out of the mouth of God. Hallelujah. Hallelujah. मुली सुनल्याच वर बी नोई, पण देवाच्या तोंडातल्यान माय स्वतः ते एका उतराचे मनशाचे जिणीत आसा. Hallelujah. And that word is a word that God speaks to you when you are reading the Bible. Or when I'm speaking now to you, it is becoming bread to you. Hallelujah.
If we don't level up, who's going to help those people? And you will say that it's okay, I'm happy, I'm saved. You know, I received Jesus, I'm saved, I've got salvation, that's enough for me. The Bible says every person will stand before the judgment seat of Christ. Hallelujah. No, you will not be judged for your sin because Jesus is already judged for your sin. You will not be judged for your sin. तुझ्या पातकाची जोडटी न्हू, कित्याक जेजून ऑलरेडी तुझ्या पातकाची जोडटी घेतली. But you will stand before the Lord. The ones who believe, they will stand before the Lord for rewards. For rewards. You will stand for rewards. इनाम मिलेगा, इनाम. Judgment नहीं मिलेगा हमको. आमचे फॉरबॉर्न जेजूचेर ऑलरेडी मारले. आमचो पनिशमेंट ऑलरेडी जेजूचेर घेतलो. So you stand there and I say, Lord, I'm happy as I got saved and I didn't go to save any soul. I went to church every Sunday, I came back, and I'm just the same. I never changed, I was the same. I'm going to change. I said, what's your reward? Okay, thank you, you're saved already. But that's no reward. But you cannot live like that also. Because when you have Jesus in you, He's the light. He shines. He shines. And when He shines, He will shine on somebody. Somebody. Hallelujah. So that's why God is saying you got to be different now. You have to be different now. Level up. Hallelujah. I'm going to grow this year. I'm going to change this year. Hallelujah. I'm leveling up. I'm growing up. I'm not content with where I am. Amen. Going forward. My life has become an influence for somebody. माझ्या जीवितातल्यान कोणाक तरी मेळपाक जाय. My God. Some of you are going to grow in authority this year. You're leveling up in authority. Spiritual authority. Spiritual authority. Some of you, you're going to be known in the spiritual realm. Hallelujah. आत्मिक जहां में आपको पहचाना जाएगा. शैतान की शक्ति आपको देखकर कांपेगी. क्योंकि आपके पास एक अधिकार है. You are carrying an authority with you, in you. It's going to be known in the spiritual realm. You will walk with authority. Hallelujah. अधिकार से चलेंगे. You'll be recognized in the spiritual realm. If you say, I want to grow, then the Lord's taking you up. Leveling up. Hey, your family is going to change, brother. I see you're going to have family altars. Family altars. Get together and pray together. बाराबर तुम्ही मागणे करते ना घरान भुरग्यांक घेऊन आणि जेन्ना तू मागणे करता आता तुझे मागणे डिफरंट जातात. Even your boat, when you get together and you pray, that's going to be a sudden fire that's going to be released from heaven. Hallelujah. एक खेरीत भाषेने उत्सव तुमच्या घरान पवित्र आत्म्याचा उत्सव तुमच्या घराने. Hallelujah. Hallelujah. I see families changing. She's going to be filled with the Spirit. She's going to be filled. I see families changing. You have to want it, brother. You have to want it. You have to ask for it. I do not want the same thing. I want it to change. This year I want myself to hold my wife's hand, to hold my children's hand and pray with them. अख्खा संसार जोडलावन आपल्या आत्म्याचो इबाड केलो जाल्यार मनशाक कसलो फायदो. अख्खो संसार जोडीत आपल्या आत्म्याचो इबाड करीत जाल्यार मनशाक कसलो फायदो. Hallelujah. Hallelujah. Level up in your prayer life. आपके प्रार्थना के जीवन में आपका
You'll encounter the presence of God. She's already experiencing that right now. You'll encounter the presence of God. My God. I don't know, I see people walking in the marketplaces carrying the presence of God. Suddenly things begin to change. Suddenly things begin to shift in the government office or in the marketplaces where you're going, in the school where you're teaching, in the school where you are teaching. There is going to be a shift because you're carrying the presence of God this year. You're leveling up. Do it, Holy Spirit. Whatever you want. Those who have been scared, those who have been fearing demonic activities. Listen, you have been fearing demonic activities. You have been talking much about it. अब कोई शस्त्र ना रोके मुझे, शत्रु की युक्ति ना ठोके मुझे. Hallelujah. Nobody will be able to stop you. जरी तर तुझ्या कारणत कसली तरी सैतानाची ऍक्टिव्हिटीज जाताल्यो. कोण तरी गाडया पण करता तुजे वयर आणि तू ते पळयताले आणि तू डिस्टर्ब जाताले. This year you're going to laugh at the devil because he cannot harm you. Oh, Satan तुका काहीच वाईट करूंक जायना because you will know you're covered in the blood of Yeshua. Hallelujah. Jesus Robert so podvedar zaun esa tuka kaहीच वाईट जावचे ना. It will be your time to laugh at the devil. You will have to laugh at the devil because you know who you have. You have Jesus with you. You have Jesus with you. Those who are watching online, you have Jesus with you. You will see these things and you will say, you will walk me those things and you will say, no, not now, not ever, not now, not ever. These things cannot touch me, it cannot harm me because I have the blood of Jesus in me. या वस्तुनी म्हाका टच करूंक जायना, गाडये पण म्हजे वर्कआउट जावचे ना, कित्याक हांव म्हज्या जेजूचेर विस्वासता, ताचे रगत म्हजे वयर आसा. So you're not going to be conscious of the devil, but you're going to be conscious of the word of God. Hallelujah. Hallelujah. Say level up. Level up. Daud Raja. David. King David. Okay. There was a giant in the land.
During the time of King David, when King David was small, David राजा धाकटो असलो तेन्ना ताका अभिषेक केल्लो. राजा जावपाक, पूण तो राजा अजून जावंक नासलो, तो ल्हान आसलो आनी ताच्या बरोबर कोण आसले, ताच्या बरोबर मेंढरे आसले. तो मेंढरे राखतालो. He was a shepherd of the sheep. He was not yet the king, but he was anointed to be king. Hallelujah. Let me tell you something. Sometimes there is an anointing on you. There is a prophecy on you. There is an anointing on you. But you have not yet reached there. But there is an anointing on you. Abesh. There is an anointing on you. Now, when there is a prophecy over you, जेन्ना भविष्यवाणी दिता तुजे वयर, prophecies come over you that you are anointed for something, doesn't mean immediately you are there. That's वेळार पावना थिंगा. पूण anointing देवान तुका दिलेले आसा. It's given to you. Hallelujah. दाऊद राजा धाकटो आसतना, जब दाऊद राजा छोटा था, उस टाइम वो राजा नहीं था. वो एक भेड़ की रखवाली करता था. तो एक गवणी आसलो, तो आपल्या मेंढरांक सांबाळटालो. तेन्ना देवान ताका अभिषेक केलो. सॅम्युएल प्रॉफिटाक धाडून ताका अभिषेक केलो. देवान सांगले, ओ इस्रायलाचो फुडाराचो राजा जातलो. He will be the king. आनी ताचे वयर तेल घातले, ताका मागलो. Okay? So did he become king immediately? No. He had to level up. He had to level up. Right? So one day there was a giant in the land. एक ओल्ड जिगान रहिलो. गोलियात आया वहां पर. बड़ा दुश्मन इस्राएल का फिलिस्तीन. व्हडल्यान आवाज करपाक लागलो. कोण आसा तुमचे मध्ये जो मजेशीन पंगा घेतलो आनी व्हडल्यान आवाज करतलो. चलतलो. हर दिन 40 days, night and day, दीस आनी रात तो बोबाट मारपाक लागलो. तुमचे मध्ये कौन आसा जो मजेशीन पंगा? कौन ना, कोई नहीं आपके बीच में जो मेरे साथ पंगा लेने वाला. कोई नहीं. कौन आसा? बाय सॉर्ड, यो मजेशीन सॉर्ड. सो इस्राएल के लोग सगळे भियेत आले. इस्राएलाचे लोक. हालेलुया. Hallelujah. Say, I am different. So when the people are afraid of the enemy, jenna monis दुश्मनाक भितात, सगळे जाण भितात, तेन्ना कोण तरी आसपाक जाय. कोण तरी आसपाक जाय म्हणून. कोण रे तो? कोण रे तो? जो देवाचे प्रोजेक्ट धमकी दिता, कोण रे तो? हालेलुया. सगळे जाण भियेलेले. आणि दावीद राजाच्या कानार पडटा की अमको मनीस व्हडल्यान बोबाट मारता आणि चॅलेंज करता म्हणून इस्रायलाचे प्रोजेक्ट. सो किंग डेविड सेज, दाऊद बोलता है, वो छोटा था, बोलता है, तो म्हणटा आई विल फाइट. हांव झुजतलो. अरे तू छोटा आहे ना, तो येतसो भुरगो. एनिवे दे टेक हिम टू किंग सॉल. त्या टायमार साऊल राजा असता. दाविदाक व्हरतात साऊलशीन, राजाशीन आनी उबे करता. आता साऊल ताची इंटरव्यू घेता. कितें घेता? इंटरव्यू घेता. ओके. सो I want you to go to 1 Samuel chapter 17. Verse 31. Verse 31 says, 1 Samuel 17 verse 31. Now when the words which David spoke were heard, they reported them to Saul, and he sent for him. Okay? जेन्ना दाविदान म्हटला ते साऊल राजाच्या कानार पडटा, तेन्ना तो म्हणटा, लाओ उसको मेरे पास. वो कहता है वो लड़ेगा, मेरे पास लाओ उसको. राजा बोलता है. सो अभी डेविड छोटा है, शायद 16 साल का है.
ओके 16 वर्सांचो घोड एकटो आसलो ताका म्हणटा हाड म्हजी शीम. देन व्हॉट ही सेज सी वर्स 32 देन डेविड सेड टू सॉल ये बच्चा अभी राजा को बोलता है लेट नो मैन्स हार्ट फेल बिकॉज ऑफ हिम. गोलियत की वजह से किसी को डरने की बात नहीं है. क्या बात करते हैं यार. Imagine you are going and telling कोण म्हणटा म्हाका भिरांत दिसता म्हज्या घरान कोणें लिंबू उडयला. म्हाका भिरांत दिसता म्हज्या घरान सगल्यो सावल्यो दिसतात. म्हाका भिरांत दिसता काळोख जातकूच म्हजें काळीज गप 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 जाता. म्हाका दिसता हांव मरतलें. आनी तुका कोण सांगता अशें अशें जाता आनी तुका वता थिंगा. ओके तुवें वचून तांकां सांगता डोंट वरी हा तूं भियेनाका ये सगलें सॉल्व जातलें. क्या बात करते यार. डरना नहीं है. डरना नहीं है. क्यों. मैं लड़ूंगा. Wait, let me not go forward. Let no man's heart fail because of him. गोलियाताक लागून भिवपाची गरज ना. This is written in the Bible. This is not a minister who said it. Hallelujah. Hallelujah. Your servant will go and fight with this Philistine. Auzustalo त्या फिलिस्तीनाकडे मैं लड़ूंगा. And Saul said to David, you are not able to go against this Philistine to fight with him, for you are a youth, and he a man of war from his youth. हाँ तुझ्या लागी झगडोंक जाता तू भुरगो मरे. तुझ्या लागी झगडोंक जाता तू बायल मगे. तू बायल to sister. You are a female. What female can fight? You're a lady. ना कोई यहूदी ना कोई यूनानी ना कोई भेदभाव ना कोई रंग या रिवाज ना कोई गुलाम ना कोई स्वामी ना कोई ऊंचा नीचा ना कोई नरी या नारी. हम सब यीशु में एक है लहू से खरीदे गए. हम सब मसीह में एक है लहू से खरीदे गए. यीशु घराने का वारिस हूँ मैं उसका बेटा हूँ मैं. यीशु घराने का वारिस हूँ मैं उसका बेटा हूँ मैं. यीशु घराने का वारिस हूँ मैं उसका बेटा हूँ मैं. यीशु घराने का वारिस हूँ मैं उसका बेटा हूँ मैं. हालेलुया हालेलुया. आप क्या लड़ेगा. आप तो बच्चा है. ये तो एक बड़ा गोलियत बड़ा जायंट है. What do you want to find? इंटरव्यू किया था जैसा. But see this answer. See this answer. This answer has to be with every one of you. See, but David said to Saul, Davidan Sauluk jawab dilo, your servant, I used to keep my father's sheep, and when a lion or a bear came and took a lamb out of the flock, I went out after it and struck it and delivered the lamb from its mouth. And when it arose against me, I caught it by its beard and struck it and killed it. Hallelujah. Hallelujah. I'm not going there, but let me say it in concrete. Okay? So David आता साऊलक जवाब दिता. Okay? तो म्हणटा ऐक तू आता साऊल राजा हांव कितें सांगता तें ऐक. ओके तू जाणा म्हाज्या बाबायन म्हाका मेंढरे दिल्ले राखण करपाक आनी हांव त्या मेंढराची राखण करतालो. आनी एक दीस एक वाशाल येलें. बालू आया एक बार. ओके आनी त्या वाशालान न्हू म्हाज्या मेंढराक धरलो आनी खावपाचो प्रयत्न केलो. ओके हांवें त्या भालूक मारलो. ओके मागीर एक दीस एक शो येलो. एक शेर आ गया. शेर ने मेरे भेग को खाने की कोशिश की. ताणे तोंडान घेतले
आणि हांवें कितें केलें त्या शिवाक वचून धरलो आनी ताच्या तोंडांतल्यान हांवें म्हजे मेंढ्याक भायर काढलो, उसके मुंह से मैंने मेरे भेड़ को मैंने बचाया, और जब वो उसको मेरे को खाने को आया तो मैंने उसके दाढ़ी को पकड़ा और मैंने उसको घुमाया और मारा। Hallelujah. So, before you kill your Goliath, you will have to kill your bear, and you will have to kill your lion. Then you can kill your Goliath. Okay, stand up. This is DPR. Hallelujah. Open your hands. I'm not done. Just hold on. तू कसं मागतो ना रे गोलियातक? तू बुरबो मरे, हे छोटा बच्चा समझ के मुझको ना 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 ए टिडिडिडन दन टिडिडिडन दन। मुझे छोटा बच्चा मत समझना, हाँ? आप मुझे बाहर देखकर जज नहीं करना, आपको पता नहीं मेरे अंदर शेर है, शेर। I've got the Lion of Judah in me. Hallelujah. I got the Lion of Judah in me. Don't look at me on the outside and judge me. Hey, look at this sister. Look at that brother. Don't look at us on the outside. What women can do, what men can do. We can't do anything. But greater is He that is in me than he that is in the world. Hallelujah. So, he's telling him now, you don't understand this, but I have leveled up. I've leveled up. I've leveled up in my faith. I've leveled up in my faith. You know, and there was nothing to eat. And I was walking down the street. I told the Lord, आयज माझ्या भुरग्यांक दिवपाक कांय ना, तांकां तोंडाक लावपाक कांय ना. चलताली, घरान खावपाक नासलें. So चलता आसतना, I don't know from where, I didn't even notice there was a breadfruit tree, you know, palpanas, like palpanas we call it, panas. So हांव मागता देवाला की जेजून कितें करचें, भुरग्यांक कितें दिवचें, breadfruit पडटा म्हजें सांग करेक. तो हांव घेवन घरा वयता. Another time, this story I know, I told this in Samrat Gardens. एक अंडा था, एक ही घर में अंडा था, इतना सा what is that? आटा था. मैंने एक चपाती बनाया, एक भाकर के लिए, ऑमलेट के लिए, रोल के लिए चपाती, आणि एक एक घास माझ्या भुरग्यांक दिलो, एक एक बाइट दिया उनको और स्कूल को भेजा. खाना नहीं था घर में. मजाक उड़ाने वाले बहुत होंगे, लेकिन जब आपकी परीक्षा होती है तब सिर्फ परमेश्वर तुम्हारे पास रहता है. Only God lives, only God stays with you at that time. And you will have to stand strong when people make fun of your faith. I had to pay the rickshaw fees of my children. माझे लायक पयशे नासले रिक्षाचे फीस फारीक करपाक, पण फकाणां करपी, देवाची फकाणां करपी जायते आसले. कितें तुजो देव दितलो म्हणपी जायते आसले. बट हांवें म्हटलें म्हाजो देव दितलो, माय गॉड विल गिव. पावस खूब येवपाक लागलो, बहुत बारिश आने लगी.
बच्चे स्कूल में थे, मैं घर में थी. Then I heard the sound of a car. गाडीचा आवाज आयलो आणि हांव जाणा आसली त्या वक्तार देवान आज फुडें धाडल्या. फर्स्ट फ्लोर, I was staying on the first floor. एक मनीस आयलो जो एक ड्रायव्हर. ओके, आणि तो म्हणपाक लागलो, मॅडमीन सांगला तुज्या घरा वच आणि हे सगळें तुका दी म्हूण. आतां ती मॅडम वळखताली म्हाका खूब वर्सां फाटीं, म्हटल्यार टोटली डिस्कनेक्ट आसली. हांव ताचे लागीं उलोवंक ना, ते म्हाजे लागीं उलोवंक ना, पूण त्या दिसाक देवान ते मॅडमीक धाडले, मॅडमीच्या ड्रायव्हराक धाडले आणि तो घेवन आयलो आटा, चावल, दाल, सब्जी, सब कुछ लेकर आ गया. सगळं घेऊन आयलो. My sofa was filled with biscuits and different things. कितें माझ्या खाटीचेर आसले. आनीक वयता आसतना त्या मनशान म्हज्या हातीन पयशे घातले. म्हाका गरज आसली 1,500ची आनी त्या मनशान म्हज्या हातीन पयशे घातले आनी म्हणूंक लागलो की मॅडमीन सांगला तुज्या हातीन दी. आनी तो गेलो. And I counted that money. It was exactly 1,500. Everyone say level up. Level up. Preachers are not made in Bible college. Preachers are made in the school of the Holy Spirit. What you're going through is your training. You're killing your bear. You are killing your lion. Because when you face your Goliath, you will be strong. बालू को अगर नहीं मारोगे, बालू के बाद आपकी लेवल अप होती है. उसके बाद शेर को मारना है. शेर को मारने के बाद गोलियत को फेस करना है. गोलियत के मारने के बाद और भी कुछ आपको करना है, लेकिन आपकी लेवल अप होनी है. देवांजरा लगी चुस्तेली नमी ओवरकम करतेली. तुवें म्हाका म्हणलें, म्हाका जो राग येला. बालू आया, बालू ने खाया तुझे नो ना कोई ना तुझे तोंडाक जालें न्हू. कोडलें न्हू दार. बालू भितर येयलो कोत. तुवें तेका मारूंक जाय पूण ताणें तुका मारलो. इतल्या वर्सांचे भितर घेवन रावता आनी धांवता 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 एकाच जाग्यार धांवता. फुडें वचोंक जायना. इता सगळें जोड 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 घेवन कोणाचे राग, कोणाचे यू नो. से लेवल अप. तुका अनॉइंटिंग दिलेलें आहा देवान. दावीद राजाक अनॉइंटिंग दिलेलें देवान, पूण ताका डायरेक्टली राजा करूंक ना. ताचें ट्रेनिंग आसलें. तुका देवान भासावणी दिल्या की तुझे वरवीं मिरेकल्स जातले. You are going to see miracles and there will be miracles to you. The Lord spoke to me personally this year. Not only are we going to see miracles, but there will be miracles through you this year. But the bear will come and the lion will come and there will be fights sometimes. Misunderstandings. जब झगड़ा होता है, कौन किसी को माफ करता है? जो माफी देता है वो बड़ा है.
The one who forgives is the greater one. My dear, if you forgive, you have killed your bear. Each time. Then the lion will come. The bigger one will come. How will you tackle that one? Then you will say, I've forgiven that one. But now this one is too much like. How I can forgive this one also, sister? This one is like too much like. Baba, bear, after that lion, after that Goliath, say level up. Level up. You will be tested. तुझी परीक्षा जातली. Hallelujah. Hallelujah. Your faith will be tested. Your love will be tested. You know, prayers reach to heaven. How they reach to heaven? Your words are not reaching there. Prayers are converted into incense and they reach to heaven. मागणे आमचे कन्वर्ट जाता. कशे? मागणे आमी कोत्ता ताचो धूप जाता आणि देवाक ओ सुगंध बरो वास येता. आणि हो धूप ह्या काळजाचेर उडपाक जाय. कान हातांनी आयकोचे. काळीज तोर ही वेदी काळजाची साफ ना. तू उतरां कितली उलोय मागण्यान ते पावचे ना देवाक. पूण जोरी तर ह्या काळजान भितर प्युरिटी आसा, नितोळ आसा काळीज, जाल्यार हे कोळशे जे दोत्ता आमच्या काळजाचेर न्हू, हॉट हॉट फायर. हालेलुया. तुजी वर्शिप इन्सेन्स जातली, धूप जातलो आनी देवाक पावतलो. हालेलुया. This year you may face some giants. You may face. I'm not saying no. सगळे बरे असतले. 2026 एकदम बरे जातले. No. Challenges will be there. But God's promise is sure. Sure. देवाची पासावणी sure जावन आसा. पण तुका challenges असतले. वाशेल येतले वाशेल. पण ताका तुवें डिफीट करपाक जाय. पण प्लीज वाशेल तुज्या घरान हा पळय तें न्हू. डोंट से सिस्टरीन जाला वाशेलाक मार कोण. There are spirits that are using your family members. There are spirits that are using your neighbors to say bad words to you and to fight with you. आपको गाली देते हैं वो लोग नहीं हैं. उनके ऊपर जो शैतान की शक्ति काम कर रही है वो आपको टॉर्चर कर रहे हैं ताकि आपके द्वारा कुछ, आपके मुंह से कुछ गलत बात आ जाए. आणि जरी तर तू तुझ्या तोंडातल्यान गाली मारली जाल्यार तू डिफीट जाले. पण जरी तर तू म्हणटा तू घेतलें म्हण बाबा, मैं जानता हूं मैं कौन हूं. हांव जाणा कोण म्हज्या भितर जेजू आसा. म्हाका कांय जायना. जेजून हो सगळो मार आपल्याचेर घेतलो. जेजून तुजी लोती आपल्याचेर घेतली. तुजी म्हाजेर मारतालो ती जेजून आपल्याचेर घेतली. म्हाका कांय जावचें ना कित्याक जेजून सगळें पळयलां. हांव तुका बक्षिता जेजूच्या नांवान. हांव तुका ब्लेस करता जेजूच्या नांवान. मैं तुझे क्षमा करता हूँ यीशु मसीह के नाम में. मैं तुझे ब्लेस करता हूँ यीशु मसीह के नाम में. तब आपकी लेवल बढ़ती जाएगी और जो परमेश्वर आपको देख रहा है वो आपकी बढ़ोतरी करेगा. He is going to increase you. He is going to grow you up. He is going to make you successful in everything you do. If they hate you, you love them. If they curse you, you bless them. Hallelujah. And that is the time you will overcome. Hallelujah. Hallelujah. So David speaks to Saul like this. बालू को मारा, शेर को मारा, अभी मैं गोलियत को मारूंगा.
सो साउल बोलता है आप छोटा सा है तो इतला लहान असा माझे जे हा नु आर्मर हा ते तुझ्या वयर घाल हा अंतरण झुजाचे अंतरण माझे हा ते तू का घाल. Out of respect, he takes his helmet, Saul's helmet, and puts it on him, and he can't even walk. You cannot use somebody else's armor to fight your battle. Your armor is your armor. It's personal. Personal. Just because that prophet is using these words, high-fi words, you don't use them. That's his language. Your language is different. Your relationship with God is different. Are you getting this? Are you getting this? Somebody said, fire! Parley! Tenchi style. The Tenchi style. It's between them and God. What God tells you, you do. Are you getting this? दुसऱ्याच्या अंतरान तुझ्या अंतरान जावं जायना. तुझी रिलेशनशिप देवा बरोबर हा ती दुसरी भाशेन वेगळी आसा. Your weapon is different, sister. You carry a different fire. You are all unique. You are all unique. I look at you, all of you in the spirit, and I see you are all very unique, different. What you carry is different. No one is the same here. No one is the same here. No one is the same. Don't even compare yourself with somebody else. I wish I was like Sister Sarita. I wish I was like Sister Sunita. I wish I was like Sister Veronica. No! You be like Jesus. Because God gave you a different anointing. Every one of you are unique and precious in the eyes of God. You're not smaller than somebody else. You're not bigger than somebody else. You are special and precious in His sight. And what you have is Jesus. What you have is the fire of the Holy Spirit. Hallelujah. So David Santa Yakad Awita Zuzong. And he has his own weapons which the Lord leads him. Ek sling. Father get the parts. That's a deep thing. How many times I tell it will always come a different revelation. And he goes in front of Goliath. And Goliath laughs. Ha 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 ha. तू किधर है बोड़ी क्यों नहीं लाऊं इधर सुने मका मारूं बोड़ी क्यों नहीं लाऊं हा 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 वो हंसता है उसको देखकर हंसना नहीं अभी देखो मैं कैसा हंसूंगा. He says to Goliath, तू आयलाय पालो घेऊन तलवार घेऊन मका मारूंगा पण आवायला मैं आया हूँ उस परमेश्वर के महान नाम में. मैं आया हूँ आपके विरुद्ध और मैं जीतूंगा. I am going to win. आओ आज जिंकतलो नुई मोजे शक्तीन मोजे ताकदीन पण माझ्या देवाच्या नावान आओ जिंकतलो आणि तू हारतलो. Hallelujah. Hallelujah. Now how did he have the capacity to say it? How? Because he was tested before and that's why he could stand and face the challenge. Hallelujah. तुझी परीक्षा जी झाल्या, that's why you are standing strong today. Because you have been tested, you have faced your challenges, and there is more. But then you're not going to get weaker. You're going to become stronger after this. Take it as a prophecy for you. Take it. That in the spiritual realm you are recognized. The enemy sees you. शैतान बोला आणि आत्मिक जहां में आपको पहचाना जाता है. जितना आप लड़ाई किया ऑलरेडी, आपकी परीक्षा हुई ऑलरेडी, शैतान जानता है और वो कभी तुझ पर प्रबल नहीं होगा. उसके वेपन्स आप पर कभी प्रबल नहीं होंगे, कभी सक्सेसफुल नहीं होंगे. लेकिन परमेश्वर आपको सक्सेस देता है. You are going to be successful. So you're going to grow. Come forward. Oh, lift it up. Lift up the keys.
just didn't preach a sermon. I told you from the heart of God. परमेश्वर के हृदय में जो था मैंने बता दिया आपको. देवाच्या काळजान कितें आसलें तें हांव तुका सांगला. And that's the truth. He wants to see his people powerful. कभी ना हारेंगे आप. कभी ना हारेंगे आप. God permits it sometimes that you don't have money in your hand. Let me tell you this. परमेश्वर ऐसा करता है जानबूझकर कि आपके पास पैसा नहीं होता है. वो करता है, जानबूझकर करता है वो. He wants to see what you're going to do. पैसे ना कितें करतले? आवय कोणाशी मागोंक गाय. ते एमएलएशीन वचोंक गाय. ते मिनिस्टराशीन वचोंक गाय. लोन काडूंक गाय. आनी देव पळयता तुका. Come on. Make the right decision. He is like, he's waiting for you to make the right decision. So पैसे ना कितें करूं? पैसे ना कितें करूं? Then you make the right decision. You go down on your knees. You lift up your hand and say, Lord, मैं नहीं जानूं क्या करूं, लेकिन मैं इतना जानता हूं तू मेरा पिता है. You're my father. And you will give. You will provide. Hallelujah. एका गावान एक जाणटी बायल असली आणि तिचो ग्रँडसन असलो किंवा ते उसको पोता नातू असलो त्याचो आणि ती बायल असली आणि थंडेचे दीस स्नो पडटालो त्या गावान. स्नो पडटालो, आयस पडटालो आणि ती बायल तिका देवाचेर खूब विश्वास असलो. पूण सगळ्यांनी तिका सोडलेले. त्या दिसा ताचें जेवण सगळें काबार जाल्लें. कोण नासले, फकत ती दोगांच आसली घरा. आणि तिका देवाचेर इतलो विश्वास असलो. उसको कितना विश्वास था परमेश्वर पर, वो और उसका पोता घर में था. सो शी प्रेड, क्या खाएंगे हम, कितें खातीर आमी ती मागणी करता. जेजू तुका विचारता हांवें कितें करचें. तेन्ना तिचो नातू आहा तो म्हणटा, ग्रॅन्डमा, you always believe that God will provide, no? तू स्वताच म्हणटा न्हू देव आमकां दितलो म्हणून. ओके, होय देव आमकां दितलो. ऑलरायट ग्रॅन्डमा, अशें आमी करया न्हू. दार उक्तें दवरया, जनेलां उक्तीं दवरया आनी देव आमकां जेवण दितलो. जेल पडटा, स्नो पडटा, थंडी हा, गरमी कांय ना आनी तेंचो उजो पासून जो आसलो तोय पालोला. कडकडून ती दार उक्ती करता आनी म्हणटा, देवा हांव तुजेर विश्वास दवरता. तेन्नाच एक वॅन येतालें ते सायडीन, जे सकाळच्या वेळार ऑफिसांक ते ब्रेकफास्ट दिता. ते सडनली पळयता की दार उक्तें हा, जनेल उक्तें हा, कित्याक गाय म्हूण. आनी तो भितर वयता आनी पळयता की ग्रॅन्डमा आनी ताचो ग्रॅन्डसन दोगांय जाणां देंगेर रावन म्हणटा, लॉर्ड थँक यू फॉर प्रोवायडींग आवर फूड. आमचें जेवण तूं आमकां दिलें म्हणून तुका आर्ग दिता. ही इज सो टच्ड. तो वयता आपल्या वॅनांतलें ब्रेकफास्ट काडटा, कितें आहा तें काडटा आनी हाडून थिंगासर दवरता आनी म्हणटा की देवान तुजें मागणें आयकलें. And they give thanks to God. This is a real story. I'm not telling you, making it up. ज्या देवान स्वर्गांत थावन 8 बोडव्याचे खावन आपल्या भुरजेक दिले, तो देव आयज तुजो देव आसा. हालेलुया.
देव आमकां केन्ना केन्ना आमची तपासी जाता आमी कोणाचेर विश्वास दवरतली कोणाक आमी पळयतली. When you pass the test, everything will happen. You have to pass the test. Hallelujah. I trust in the Lord. तुझ पर ही मेरा भरोसा है यीशु, तुझ पर ही मेरा भरोसा है, तुझ पर ही मेरा भरोसा है यीशु, तुझ पर ही मेरा भरोसा है. Hallelujah. Just lift your hands. Just lift your hands. This is your God. Don't let anybody shake your faith in God. जो विश्वास तो तुझ्या जिव्या देवाचेर दवरला तो विश्वास तू हालो नाका. Don't shake your faith. You are going forward this year. You are going to be a blessing to other people. Hallelujah. जे challenges तुवें face केल्या गेल्या वर्सात ताचे सुबे challenges येतल्यो पूण हे पावटी तू सकला पडचे ना, तू हारचे ना. You are not going to be a loser. You are a winner because Jesus is with you. Because Jesus is with you. Because Jesus is with you. Jesus is with you. Some trust in chariots and some trust in horses, but we will remember the name of the Lord our God. कोई तो घोड़ों पर विश्वास करते हैं, कोई तो रथों पर विश्वास करते हैं, लेकिन हम हमारे परमेश्वर यहोवा पर विश्वास करेंगे. Just keep your hands lifted. या वर्षा जायती जाणां स्वताक उबी रावतली, स्वताक उबी रावतली, बिया नासतना स्वताक उबी रावतली, सत्य के लिए आप खड़े रहेंगे. You're not going to be afraid. You're not going to be afraid. You're going to declare the truth. You're not going to be afraid. A divine power and authority is coming over you. एक अधिकार देवान तुका दिल्लो आसा. पवित्र आत्म्याची कुरपेन बरोवन तू देवा पासत तू उबे रावतले. You're going to stand for the Lord. Many worshippers are going to rise up. Many worshippers are going to rise up. And I seal you today with the blood of Yeshua. Hallelujah. You're going to rise up as a worshipper of the living God. There will be prayer altars in many homes. Zaita Karani, Magna jo Vedi starts ataleo. Prayer altars. Prayer altars. Prayer altars. Hallelujah. Family prayer, family prayer, family prayer. Family prayer. Hallelujah. Family prayer. परिवार प्रार्थना, परिवार की प्रार्थना. Hallelujah. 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 Hey, hallelujah, hallelujah. Come on, we're going to pray for your families. We're going to pray for your family unity. Family unity. तुझ्या घरात एक वोट जेजूच्या नावान, एक वोट जेजूच्या नावान. सैतानाच्या फोटी हांव कॅन्सल करता जेजूच्या नावान. I cancel the lies of the enemy upon your family in the name of Jesus. Hallelujah, glory to you, Jesus. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus. I pray, Lord, of visitation in their homes, Lord God. एका घरात तुझे visitation जाऊनी, एका घरात तुझा ओझ येऊनी. I see people's homes, hallelujah. The visitation of the Holy Spirit in your home. पवित्र आत्मा की अग्नि आपके घर में. जो परमेश्वर ने वायदा किया है वो करेगा.
weakness, no to disease. We're going to say no to weakness. We are strong. No to poverty, no to lack. We are rich. The Lord is my provider. The Lord is my shepherd. I shall not lack anything. परमेश्वर मेरा चरवाहा, मुझे कुछ भी गति नहीं होगी. चाहे जमीन टूट कर चूर हो तभी मैं विश्वास की हर नींव डगमगाए तब भी मैं. चाहे जमीन टूट कर चूर हो तभी मैं विश्वास की हर नींव डगमगाए तब भी मैं. भरोसे के लायक जब कुछ ना रहे, गाए फिर भी तुझ पर भरोसा है. भरोसे के लायक जब कुछ ना रहे, गाए फिर भी तुझ पर भरोसा है. तुझ पर ही भरोसा है यीशु, यीशु तुझ पर ही मेरा भरोसा है. हालेलुया. तुझ पर ही मेरा भरोसा है यीशु, तुझ पर ही मेरा भरोसा है. अंधेरा मेरी राह पर छावी जाए तो मेरे भविष्य की आशाएं भी टूट जाए तो. अंधेरा मेरी राह पर छावी जाए तो मेरे भविष्य की आशाएं भी टूट जाए तो. सहारा मेरा इस जहां में कोई ना हो, गाओ फिर भी तुझ पर भरोसा है. सहारा मेरा कोई ना हो, गाओ फिर भी तुझ पर भरोसा है. तुझ पर ही मेरा भरोसा है. Come on, with all your heart. यीशु तुझ पर मेरा भरोसा है. तुझ पर ही मेरा भरोसा है यीशु, तुझ पर ही मेरा भरोसा है. Come on, lift up your hands, lift up your hands. कसली परिस्थिती कितेंय जाऊ दे, इतलेंच जाणा की तुझ्या देवान तुझो हात केन्नाच सोडूंक ना. तू ताचो, तो तुझो. तू उसका है, वो तुम्हारा है. उन्होंने कभी तुझे छोड़ा नहीं, कभी तुझे त्यागा नहीं. चाहे कितने भी तकलीफें आ जाए, परमेश्वर का वचन तुम्हारी रोशनी है. कभी तो हार न मानेगा, हमेशा तो जीवंत होगा. You will always be an overcomer. Situation येतले, challenges येतल्यो, त्या वेळार जे उतर तुझ्या काळजान आसा ते उतर उसवाड जावन येवंदी तुझ्या मनान. ज्या वेळार सगळीं तुका सांगतात आनी तुका एक सुरपण जाता, तेन्ना ते उतर तुझ्या जिवितान एक बाकोर जावन तुका, उंडो जावन तुका घटाय दिवंदी. Let this word give you strength, the word that you have received. The same God of Abraham, Isaac, Jacob, David, Samuel, Jeremiah, Isaiah, Ezekiel, Daniel, that same God, their God is your God. अब्राहम का प्रभु, इसहाक का प्रभु, याकूब का प्रभु, दावीद का प्रभु आपका प्रभु है. वो आपका परमेश्वर है. He is your God. He is your God.
All he's asking is love him. You know what David's strength was? तू जाणा दाविदाची स्ट्रेंथ हुईसन आयली तो एक वर्शिपर जाऊन असलो. कहां से आया ये शक्ति उसके पास? भालू को मारने के लिए, शेर को मारने के लिए, गुलायत के सामने आने के लिए. कौन सी शक्ति है ये? कहां से आई? बाइबल कहता है कि जब दावीद उस भेड़ की रखवाली करता था, वो परमेश्वर की आराधना करता था. When he was with the sheep, he was worshiping the Lord. He was a worshipper. He was a worshipper. And when you are a worshipper, the strength will come from the Lord for you. जब तू आराधन करता है, वहां से ये ताकत आपको मिलती है. David walked to the relationship with God. तकानी काही नाकासले तो म्हणटालो म्हज्या देवा, म्हाका तू जाय, म्हाका तुजें आजीपण जाय. Psalm 63 says, early in the morning I will seek you. सकाळी फुडें हांव तुका सोदतलो. म्हजी काळीज तुका आशेता. मेरा मन तेरे लिए प्यासा है. मेरा परमेश्वर, मेरा राजा, मेरा खुदा, मैं तेरे लिए प्यासा हूँ. मैं तेरे लिए तरस रहा हूँ. दावीद राजा का ये एक हथियार था, उसकी आराधना, उसका रिश्ता परमेश्वर के साथ, और उसकी नजर परमेश्वर पर थी. ताची नदर देवाचेर आसली म्हणून देवान ताचे सगळे झूज झुजलो. God fought his battles for him, and God is going to fight for you as you look to him. As you look to him, God's going to fight for you this year. Riha Matia, Zabra Mehete, Arakima, Ezekabata, Zena Makia, Ashkamaria Kamaria Sira Matera, Asombra Talige Metaruse Tarina Namase, Rabashane Katora Zikele Matielege, Ligraba Sona Materekese Terekese. Hallelujah. Oh, make a decision. I'm going to worship the Lord like never before. ऐसी मैं मेरे परमेश्वर की आराधना करूंगा इस साल जैसे कि कभी नहीं किया. I'm going to run up to the presence of God like I have never done before. Kamalera maniana masera mate. Shaba baba rede. Rakie mendana masande rekato. Shaba lete leke. Hallelujah. Ya wansa devachi aradhana kontorizo sheke naskurungna. E barasile mekia barahie. Hallelujah. Hallelujah. I will worship you like never before. I will worship you like never before. You're my strength. You're my strength. You're my strength. And now, as I lift my hand to say our heart to Martha Isablachi, I'm releasing something divine upon your life. I release the power of God upon your finances. Upon your finances. आपके फाइनेंस पर परमेश्वर की सामर्थ आ जाए. जो आपको नुकसान हुआ था, ये साल आपको नुकसान नहीं होगा. जो आपका पैसा बाहर चला गया है, जो लोगों ने आपको लुटाया है, वो पैसा वापस आ जाएगा. तुझे सगळे पैसे जे भायर आसा, जे लोकांनी तुका दिवपाक जाय ते पैसे तुका परत येतले. आणि जे कितें तुवें देवाच्या वावराक दिला, ते बी जे तुवें दिला, जे तुवें गरिबांक दिला, जे तुवें गरजेवंतांक दिला, ते सगळो इनाम तुका देव ह्या वर्साक दितलो. You are going to receive it in the name of Jesus. I pray over you for your health. I pray over your body right now. तुझी कूड कसलीच पिडेन उरची ना. कसली पीड़ा तुझे कुडी भितर उरची ना. इस शरीर में कोई भी बीमारी नहीं रहेगी. Hey. I see somebody here, you have been getting pain in your left side where just below your rib cage. Left side in konatori pain jata nahi masur. Okay?
is something to do with your liver. It's something to do with your liver. The Lord is healing you. The Lord is healing you. Also gastritis problem, acidity problem. The Lord is healing people right now. Gastritis, acidity problem, the Lord is healing right now. In the name of Jesus, receive it, receive it, receive it. Come on, receive it. Shabale, Halema, Harakiyama, Zera, Matora Hentake. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Varicose veins problem. The Lord's healing varicose veins problem. The Lord is healing varicose veins problem. Oh, thank you, Lord God. Varicose veins. Paye dukta, shira klavan, shiro tortotat, ani dukta paye. Jesus tukai vela bora kote. Right now, receive it, receive it. I cancel that curse upon your life. Kona chawe jeshira basa. जेजुच्या नावान हांव ते कॅन्सल करता. कोणी तू तुझ्या वयर वाईट उलयलेले आसा, तुझ्या फॅमिलीचेर वाईट उलयलेले आसा, तुका श्रापित थारायलेले आसा. जेजू म्हणटा हांव तुका बेसावांनी भोडटा आनी तुझ्या वयले सगळे श्राप जेजूच्या रक्तान कॅन्सल जाता. Come on, receive it. Receive it. Yes, I rebuke that rheumatoid arthritis. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Some problem in the back, spinal cord, kamar dard. यीशु के नाम में, जेजूच्या नावाने वेळा तुका पिकडी मारता. The spinal cord, lower backbone problem. Lower back, tailbone problem. The Lord is healing that right now. In the name of Jesus. We are unable to stand for too long. तुका चढून उभे रावंक जायना कित्याक तुज्या बॅकार, तुज्या बेडांनी दुखता. Sokla tailbone right now. The Lord's healing it in the name of Jesus. Come on, receive it. Say no to sickness. Say no to pain. We are not remaining in any sickness this year. Lift your leg up and down, sister. For your feet. The Lord's healing your feet. Lift it up and down. Jesus. Say with me, Lord Jesus. Mogala Jesu. Tuka arka dita. Tuwen maka nawe waros dile. Tuka arka dita. Tuwen maka chibe dole. Tuka arka dita. Tushe utor tuwen maka dile. Ar ata tu zazala. Ari. आयच्या दिसात दुनिया देवा तुझे उतर जे हांवें भितर घेतला अशें काळजान हे उतर म्हाका कोटाय दितले. हालेलुया. आनी हांव सदांकाळ जैतिवंत जेजूच्या नांवान आतां म्हज्या घरांत तुजें आजीपण सदांकाळ आसतले. म्हज्या कुटुंबान एक बदलाव येता. हांव सोत मानता आनी हांव रिसीव करता. म्हजे कुडीन भितर कसली पिडा उरची ना. जेजूच्या नांवान तुज्या वावरा पासत हांव फुडें वयतलो. तुजे राज्य पासत हांव जियेतलो. जेजूच्या नांवान. Thank you, Lord. Hallelujah. Amen. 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 Thank you, Abba Father. आवाज उठाए
हम साज बजाएंगे, हे यीशु महान अपना ये गीत सुनाएंगे, आवाज उठाएंगे, हम साज बजाएंगे, हे यीशु महान अपना ये गीत सुनाएंगे। दिल तेरा खजाना है, एक बाग मोहब्बत का, तारा ना सका कोई, सागर है तू उल्फत का, हम तेरी मोहब्बत में दिल अपना सजाएंगे, हे यीशु महान अपना ये गीत सुनाएंगे, हे यीशु महान अपना ये गीत सुनाएंगे। बोलो यीशु मसीह की, यीशु मसीह की, यीशु मसीह की। Whoa, wonderful. Clap your hands for him. Amen. Amen. You may be seated in his presence. Hallelujah. This moment, let this be a beautiful, wonderful year for you, and your heart keep it open for the Lord as you soar into the house of God. देवाच्या वावरात तू तिथं समजून काढीस, मन उघडे करून खुशाल खायन देवाच्या वावरात तू तुझे बी रोय. And Father, I thank you for everyone that is coming to sow into your kingdom. When there are people who are watching online, Lord, as you touch their heart to sow, I pray and I speak a blessing over them. Papa, tu mudlan zanka bi na tanjatan, tu tanka bi ditolo. It is the Lord who gives seed to the sower. Konakus kains, yavar saune zauchena. I declare kutan Jesus chanavan. जी तुझ्या वावरा बीत आसात सोनिया, तांच्या जीवितान ओदिक आणि ओदिक इनाम दितोय तोलीन. तू तांच्या जीवितान इनाम दितलो. You're going to bless them. You're going to reward them, Lord. Because the givers will also become the receivers. And I bless them in Jesus' mighty name. Amen. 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 God bless all of you. Okay, you guys have anything to say before we shut the live? You want to say something? Anybody has anything to say?